Да. Пушкин Бурҕаҕа диэн поэмата, хоһооно поэзията барыта дьэ. Хайдахтаах курдук интириэһинэй бу былыттар. Ол күөх, кытархайдыҥы былыттар хэп диэн. Ыһырык былыттар диэн. Ол аата күн киирдэҕинэ сарыал тыына курдук. Онно былыт кытархай буолан көстөр. Манна араас өҥ барыта баар бу. Кыһыллыҥы, саһархайдыҥы, бэл ок күөхтүүн курдук буолар өҥнөр. Ону көрөн эрэ ол былыт уонна океан, халлаан уонна океан курдук силбэһэн эрэллэр ол кыратык сиирик курдук ити һырдык көстөр ити. Аны була долгуна ол охсо турар. Океан диэн киһи киһиэхэ кэпсээбэт. Модун, модун ана манна дьэ биһиэхэ кэлиэхпитин наада. Хана-оноо кэҥэтэ, Саха сирин аан дойдуга биллэрэ, тарҕата үчүгэй өттүнэн кэпсии-ипсии. Бу орто дойдуга хаамай тымныы дойдуга сахалар баалларын бу улуу хайдыылаах Америка биллэҕинэ аан дойду дьоно биһини, аан дойду норуота бары 200-тэн тахха территориялаах улахан судаарыстыбалар бары ытыктыыр буолуохтара сахалары, саха сирин, саха дьонун эргэтин. Махтал.